Юралысьлӧн администрацияын нимӧдісны «Ценный кадр» конкурсын вермысьясӧс. Ассьыныс вынсӧ петкӧдлісны Сыктывкар, Ухта, Воркута, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін да мукӧд районса администрация да управлениеын зільысьяс. Конкурс нуӧдісны некымын тшупӧдӧн. Коліс гижны тест, дасьтыны ас йылысь презентация да петкӧдлыны ассьыд кужӧмъяс. Самое интересное было это взаимодействие с другими участниками. Медся ёна кажитчис уджавны конкурсӧ мукӧд пырӧдчысьяскӧд. Миянлы ӧтув коліс разьны гӧрӧдъяс, корсьны петан туй. Чайта да, миянлы артмис збыльмӧдны став могсӧ. Кадры для Севера — это самый важный вопрос. Войвылын сьӧкыд овны. Та вӧсна миянлы колӧны тӧлка уджалысьяс. Ме витӧдысь нин донъяла та конкурсас пырӧдчысьясӧс, и меным нимкодь аддзыны, мый Комиын олӧны да зільӧны кывкутысь специалистъяс. Вермӧм вӧсна нёль нимпасын венласисны 64 морт. Медбуръясӧс пасйисны диплом козинъясӧн да сьӧмӧ премияӧн. Ежегодно он выявляет лучших из лучших. Быд во та конкурсыс отсалӧ бӧрйыны медбур веськӧдлысь да специалистъясӧс. Сійӧ нимӧдӧ канму да муниципальнӧй служба, ышӧдӧ та уджалысьяссӧ кывкутӧмӧн зільны.